chal chunan sai nu kho mar khan akai to lai chuan khuwa po avar ani towa heti an pasal thakho zong zong te an bodu ko wang hian khuwa hi pa ho te le rol thar ten khana an lo veng ve thung alo nia heti lai hian chal chuna eroin an ni ho hi angai tu lu lova ami dura zakaya atha to ba ka silai hian achu to wangin chal chuna tan hian thil dang ain a thian ruma le lenga te chau chu angai to na lu tu ani tabera mase anni pahni hi an la re bi renga heti ani chuan chal chuna tan hian bei seina alian lo tariu maya mase mar khan khoilai po chu bi chu vek tumin an wa ko leya heti awa fe nu tlailama hian kantlak lam ngai taka lungmun ti de ure brukara anni pahni chu an lo tom reng maya ruma jokhi akeru a au awangin alo muzoi reng le ngala lenga hian ani ruma hi alo veng ran maya mase chal chuna an lo mu ta ka hian anni pahni hian be seina thar an nei vele thuaya heti anin mu khom nu hian chak takin aimanan alo nga nalama khan an lut pilta a lai khothim dona aimana le sai nu lalpa zaton te lo omna pu khi an luta heti an kim le ta ka hi chuan chal chuna te thian ho hian sai nu lalpa zatona hi an dop tanta a heti an handop na hian an salman te chu an mani thlop tu khothuma te khan an tir dar ti thu te chu lal zatona chuan asoi tamaya heta meu hi zong chal chuna thin rim lutuk chuan lal meu mani se sai nu kholal zatona chu tha tak ana phi ani towa hetianga farnu te ho le an khomi te an lo tir bo vek mai hian chal chuna thin rim na hi a chau tho zual em maya mase chal chuna chuan ti dan tur ala hai cham chuang lova tuna hian lal zatona tlan nan hian heng sal zong zong te hi an ron hroi chuak tur ani ti hi an khuwa sai nu bol kil te hi shil hriat ala tum fan thova heta rom han dan chuan an ni sai nu mol kil te hian lamkal tirin heng khothuma tang mek sal rual te hi an va hruai anga chumin hulama chuan lal zatona hi an chua chawang ti hi anita he athurel hi a thian te poin tha an titlang hlea mase he ngam thukal vel thlen tu tur hi an mamo don tatlak maya mase he an har sabna po hi chal chuna vek chuan a har sab don lo thu aron sei lea keima nge hi sai nu ko chuan ka kai mai aniang chu an lalpa ber kan kuta a ommiu awangin an ni chuan ke hi minral beingam hlea atile ta thena heti an rel fel vek nu hian he mi zan hi an han chol le ria atuk wartiana chal chuna chu chuak tura ti anita ani konte vika chal chuna chuan an tomna puk chu a chua sana heti an ral rel anga a chua la hian ral zakhai silai aman sakha anung lama a akdum zan maya a om malama thalmul lian zet a akzam boka a chetla ka pianga a man masak ber thin a feilian zet chu alek wa boka a pholai bik takla chu a om hlia nan chuan a mang ngat renga chal chuna hi a palian bok nen a hriam chikim nena a han thok chuak meu hi zong a hu phur om mange ti tur khopin a langsar vu maya reilawa papa ngai aya lian le thapui nga huaisen na fam kimin a thuam ni boxi tanana na zongin sai nu ko khan mar po chu a kai chho tarenga hetia chuma lam liam ora sai nu kho khan akai hlotia hian khan venga ding sai nu kho pa ho te le rol thar te chu a han thlek wanga anni ho hi mi somnga lai tur annia a hret awangin a thim khur ve leya mase aral rel ange khan ti tur poimo zet aneya he ati tur hi a hlen na tan ral veng te lan chian theina la ya chuan atol chho le ta a reilawa dai nai taka khan chu alu po chho thuaya July tang chuan khana ding te chu a en non le ta ani chal chuna chuan ral veng te chu a hmu fia to hlea heti la hian anni ho la hian ral ven la anti thang lo ti hriat takin an hoi a deuh mai ni hian a hремaya tuna hian an pasal tharol wak chuak te la an la ho lo hian atiral khel le nin an lang hloma anni ho khan an lalpa zatona kha an mulo top aniange ti hi an ngai tu dan ani awangin an zawai hian ral veng te hi an tangru hru mai nin alanga reilawa chal chuna chuan khodai ton tir khan chu a han kai thuaya July tang chuan sai nu kho khan veng tu te chu avin nangni le keini hian thukam la kai tur kan nei in lal nun na chu in langai hlu ani zongin tuma khan min lo chau lui lo ula a tha ange
han ti thop ta sata chu vele khan ve nga ding pa ho te chuan an naw rol thar rual te chu an feile an thalngul te chu da sut vek turin an han aw kola hemi nu hian chal chuna nge mai kha chen an lo hlo ru lungmual pasal thano pang zet chu an muta a heti an ron thlir thap lai hian chal chuna la ngeng mulin khodaya chuan aron kal chho ngep maya chal chuna hi an lalpa zato na hreng tlat to tu ani ti an hriat chian to wangin an vai hian an ngoi thiep maya reilewa chal chuna chuan khan theuna kul chu aron thlenga heti aron lu laia amit meng hlo taka wang chuan rol thratela chu an lo khur ti to ma se chal chuna chuan pa ho te chu bein in lalpa po a tha e maro chu in lalpa num na hi lungmual pasal tha te kuta ani to lungmual pasal tha te du dana thu in vuak thlak zel lo zongin in lalpa hi thisa ani yang han tile ta supa chuta me zong pa ho te chuan an lo ral hriat aya palian le rum ul mai chal chuna mit meng sen rum mai chu khup dai chungin an ron clear che ya he athuron ken la hian lo anei lo ziate anin kar soi felna tura hian aduang hi zom tir nge atum zia tele athunun tlat to ti hi an hrengal mai bok nen iduang chu kan ti tura kan ngai mai o met langwal a enga po chuni se idu dan ti tur poin kan mual kil te hi bi kan ngai dona rem iti zongin khuwa ilu teangu tin an jinga papakhat chuan tongkam nem zokin aron beta a hemi nu hian pa ho te hian chal chuna chu khuwa an hroi lu ta heti mol kirte awang hu ta ka hian adu dan dik tak po chal chuna chuan a soi chuak ta ani sai nu khomol kirte jinga a han thu khur mai chuan zomna lam rong akai the hiala heti putar pui an lua ke samtro deuh chhar to te kara adu dan a han sei lai hian chal chuna hian en bik po a hlo hlea heti lai hian khupa ho te la in lalmol lama an thu chuak tur chu an lo ngai chang thapa atira khan an pasal tha ra zakai khan tlangwa zong a koi chu lem lo awangin tlangwal then khat te po lalmola an ron loi tham hloma ma se chal chuna du dan hi an mol kil te hian an zom angai miu maya he wang hian reivak lo nu an mol kil ron chuak chuan lu kapuya din peu al pa chuan khaile hei hi kan zawai hriat tan kapuang ni te se kan lalpa chu lungmol pasal tha te kuta hian a oma kan pasal tha ra zakai la lungmol pasal tha te kutur hian atlom ta e ti hi thu dik ani e tuna hian lungmol kho pasal tha te hian thil pakhat chi an ngia ta chu kan unaw khothuma sala kalte kan pek le thi ani hei chau hian kan lalpa num na hi a chan theya hei hi ke ni hian kan ti thuai lo zongin kan lal hi a thi ngei don ti hi kan hriat a tha ange aron ti ta a heta me hi chuan khami pui tu te po chuan lungwal khuwa te kha an run ram vek to chung khan an pasal tha te chu an lo la tha chimi lo ziate an ni ho ron erlet le hi an lo om ziate an thre chiang ta hlea he wang hian lungwal kho pasal thaming lar zet chal chuna du dan hi zom thuai an du ta ani bera heti an du dan an thlan fel nu hian tlangwal som lai te chu zol mun khuwa le pang pui khuwa le fartlang khuwa ka turin an han ruata an ni mi som te hian salte chu him takle kim takin an ron hruailet na saber turani ti thu hi mol kil te hian an cha zui ta ani chal chuna chuan salho te ron let hun chu nga thlen adu hlea ma se sai nu kho chu nga hi chuan cham mai chi nia a hriat lo awangin dailama a chur zui le ta a heti akal don hian mol kil te chu thu pakhat a han cha lea heta hian salho te chu an ron thlen vele mar khana khian mei ron det ula a tha ange ti chu a thu cha ani ta a hemi nu hian khana chak takin a chuak thuaya heti khu a chu san nu hian ruma te ho lo nga nalama khan a liam zui ta ani zan khat han liama heti atuk lam hun an nga le wang nu hian chal chuna le akoi te chuan sai nu ko khan lam chu an vain an panta a hemi tum hian an thu kha hlen nge tura ngai ani awangin lal zato na po hruai ania heti an tum tak an hlen don nia alan to wang hian phur po an phur tlang hlea ma se heti sai nu khan an kai le la hian ko hi chu an po mai du lova anin hril tong khan mar khana nei an ron de thun hi nga angai wangin chal chuna le akoi te hian kan hnuai ngo pui duk rui chu an bel ta a
reilewa khu aron thima he minu loka leng len hun akai chole la hian mar khan kul chung lam sang la ya chuan sai nu khu te chuan mei cher aron vai de ta zau zau an han muta a chuta hria tirna mei det an hu vele chuan chal chuna chuan ma an hruaya an hunga midang zong te chuan sai nu lalpa zato na chu an ron chomta a ma se khoda ya lal zato na chu an han thuk ru le ria he minu hian chal chuna chu ama chawin khuwa chon aluta ani chal chuna chuan nuang changin lalmual lam chu apan chat chata heti la hian lalmuala chuan mei cher som don hi an so phuna akara chuan tlangwal engemaw zat te hi an zi hat reng boka lal in la chu mei an chep eng hlea heti an lo in hor ve lai dana hian an du hi an ti sak nge ani ome ti hi chal chuna rin dan chu ania reilewa lalmual chu avat hlenga heti ahan lu po ta ka hi chuan an khomi salatang te loading far chu ahan hu tangeya chuta me jong chal chuna chu alom ta hlea ma se an hlo tlin tika po film khurlu ta omlo ti hi chal chuna ngai dan ani awangin chal chuna hnung lama hian ai man le lenga te chu thalngul le lal thuam lianan silai aken tir te nen khan komkara anon tol nai ve me boka ma se an hun ton chu a thalamin ain herdo nin alanga lalmual kiltela an zinga hian an lo then tha hloma reilewa chal chuna chuan amazon farnu te pahni zaliani le to thiangi te po awang mu thuaya heta me hui zong chal chuna chuan a ha damna ni chu a thlengta ti a hre thiam ta thuaya reilewa sai nu molkil an sira loading hiang te chu a han bia heta anin biak fel nu hian sal rual mi somni pahni te hi chal chuna hian khomar khan lampanin a hruaita a heti anni ho an chu mek lai hian ruma point an lalpa zato na chu a phurna hrui sa cha sakin aron lu tir ve meka masel zato nan chal chuna te ho chuak lam aron pel hlot tia chuan khochu lam zol bu bulatang chuan silai aron puk tatuk dok maya heti silai apu rual hian zon hun kho pasal tha keima troplinga tunge sai nu khuaten in lo em chal chuna chuni tangai ni khoinge keman alu khan khai ho te angkati tia au thom te kema pang pui ke pui ral thong akani ngaye ranora kanor to te laka thu thalua karol ngai luve ti thom le fartlang kho pasal tha kema kho kharma tunge ding ngai kan la hriang chu tia au thom te chu hria tur aum taklat maya heti lai hian silai pu pakhat la khan sai nulal zato na chu a oma aron ver chiang hle le ngala heta me hi zong sai nu khotlang wal ro le khopa ho te po chuan an kholal unaw khothum pasal tha te chu an ep angai taklak maya anni khothum pasal tha te hian an lal te thu zom lovin an sal chu tak te hi an koi som thum te nen an ron u malonia he thu hril tura an lal te thu ron tlan pui tu te la hek pasal tha pathum te hian kalkonga an lo mu man awangin an lo that mi alonia heti an thu tlan pui tu te an lo tha ta ka hi chuan sai nu tlangwal te hi an ron zui ta zela ma se kalkonga an ron nan vu tak lo awangin khuwa hian an ron lu chil ta heta chi hian sai nu khu te point an lalpa zato na nun na po za lo taka ron chea heti buaina ron siam tu heng an lalpa unaw khothum te pasal tha te hi an lo ep nga thuaya an lal te hian an unaw pa sai nu kholal pa nun na tlan nan hian thatakin an sal te hi an ron su velain an pasal tha che rong ra tak tak te awang hian an ruang man na hi tiang hian atol ta ani ber mai chal chuna chuan an bul maya sai nu lalpa zato na tluzoi nok chu akhongai hlea ani hi patar lam to ani bok nen an mani lava ala khur zoi laya azalen na ron bo buai saktu auna khothum pasal tha te suak suana atur ta hi poi ati hlea heti la hian room ate ai man le lenga te point thalfang an chu azok zoka khothum pasal tha te hian zolbuk tlang an ron be chan masak berawangin anni ho hian an kap thel lo hle hloma ma se mi somthum te ne na ron thok tanana na troklinga te ra thonga le khokhar te hu hian an mani lo ep wat tu sai nu pa ho te le tlangwa le rol thar te hi an ron su thlabuan buan to maya heti an ron che thalai hi chal chuna point silai kap chungin awapan thiak maya heti atlan phelai hian sai nu khu te u in ral nor le kan ral nor an thum hun ta
in lalpa soram takin vengmong lama hruai thui ulangin nunaw te kha lalmual lama hruai khawm thui ro u tin aw pa tur boka heti ral rel dan tha apek ta ka hi chuan sai nu pa ho te chuan an lalpa za ton an hliam la tho sam lai chu an ron ngai ven thuaya tuna meu hi zong sai nu khomi te hi chal chhunu kuta an om tak zet to a heti an tran ho ta ka hi chuan an khomi te po vengmong lama let thavek tura hril an ni lea an ni tlam thlala hi sai nu khopa ho te le tlangwa te chuan mun him lama an lo hruai thuai lama ma se zolbuk nai lam in te chu pasal tharong razet zet pathum te hian an ron hal man tlat maya hi wang hian he in beina hian nu naw le tar te thlengin an thi tanual maya heti chung hian sai nu khorol thar le pa ho te hian lungmual pasal tha pali te hruaina hnuaiah hian khothum pasal tha te tran khaw lai hi an nor ve zela atop lama phei chuan an ni khothum pasal tha te le an koi te chuan zolbuk omna chualam venga in khurin tran hun an rem fel ta a heti lai hian a han tlak chhil thuak hnuah mi pathum lai a tha hnuah chal chhuna po aron tlan let thuaya heti sai nu khuwa te le a thian te ho an lo in lek phek na hmuna aron tlan lu hnu hian an che dan tur te chu aron thril kual le ta zunga ma se heti ral aron rel lai hian khothum pasal tha te zinga tu ema ber chuan an tom khom na lai chu aron sudar ta hup maya chu vele chal chhuna chuan keima chal huaya karon thuke ti le ral ho te ron tho na lama tlan chu arwa ta a heti la hian sai nu pa ho te point an ron thlop ve thuaya heta chi hian lal bo thlang lam theta chuan ma ni lu po chan huama in be na hau tak zet chu a thleng ta ani heti an ni ho anin nuai la hian chaklam atangin pasal tha pahnih te chuan thalfang nen chal chhuna te ho chu an ron kap mol renga heti an ni ho khoi boi pol anin siam lai hian fing takin tiang hian a hu hova in be na lama tlalu si lova ral sai tu anin da tlat hi an ral rel thiam zia alam na pakhat ani ve riau maya ma se hi chal chhuna hian a mu thiam thuaya a heti ta ka hi chuan ma zona pakhat ron plan le phut chu alo vai er ngok nuwa thlanglam zela tran la thuai ru khai tuna tina out ta thuaya heta china hi chuan chaklam atanga ron sai tu te hian an pol te chu an ron sai pha tran tarenga heti chal chunan tol pil thlade uzel tura a hril ta ka hi chuan hi an chan tur ani renga ma se ama nge chu in kang sem thut hnuaya ral ho te zinga pakhat chuan aron panding le tatlat maya he pa hian keima toklinga hi min han ma chhon to khai iru nge changkaru ti hi fiana hun chu he nge hi ani himo aron ti ta ka wangin chu pa chu tunge ani ti chu chal chhuna tan chuan hai chi ani talo leya chu vele phurjet main apan le thuaya heta an hanin sat tatak taka meu hi zong an thom aring fal takher mai chal chhuna chuan toklinga milulak chem ron vai thin chu zuan chun zo pain alo dang leu zal renga ma se pasal tha a po khokhat pasal tha chuan ve meu na zongin tun som chuang aron vaina chuan chal chhuna dar chu aron vai thoi ta thot maya ma se zam ngai e lo chal chhuna thoklet le chuan leishu la na takmain amilulak chem chu an hloi zoka heta hian toklinga lo zuang ron tlathale lam hi chhozongin a han chho vai zui tangheng maya chu vele toklinga chuan atol pheina zona in pakhat lo om lu kapui chu abo chim tarup maya hetia philsep ta phui chim thavek to kara atlak thlak lai hian chal chhuna chuan sang taka zuangin aron tum zui le tangheng maya ana ko hu chunga tluto toklinga chuan akalama athisen ron hok chu a hak ngal bora heti ain hai boi hle la hian chal chhuna milulak chem chuan alu taka aron sip thlak zui le ta a he mi nu hian chak takin chimlama chal chhuna hi atol pheilea ma se heti sai nu kho ho le a thien te thapui tholai awa thlop le lai hian anni ho chuan ral ho te chu an lo sat hlum duak to maya heti an tlutam hle ti le an tol chho zui le thom an hriat lai hian pasal thala dam pahni ral thonga le khukhar te hian toklinga aw thom hi an hreta lo renga heta chi hian fing takin sai nu kho chu lam daya an naw te ho chu an tol chu puita ani khu aron en uat to lai chuan sai nu khomi puite chu mani in lama po loi thangam lovin an lalmola an la om khom nguk maya
heti an thlabar an han hmuh hian chal chhuna chuan a khawng a ir riau tawh mai a an lalpa zatawna la adam chuak awm lo mange ti tur khopin a chaw tawha an bol puin an lalpa a han enkol lai vel hian lalnu le a fa te ho la an trat fap reng tawha heti an la buai hle lai hian hliam tuar nu nau te la enkol an ngai hlom hle a zan lama khan anin beina lama mi som don an lo thi bok nen chal chhuna kuta top to sai hnu khua te hian pasal thamu mal an kol ta si lo hi an khongai thlak hle renga an lal fapa upa ber sang thanga la in ama loka an leido pasal tha chal chhuna te thian ho ngot hi a bel ani to bera an mual kir te la in inral rel ang chu kan pom mai anga ye hei kan unaw lal pathum te thu pek la an pasal tha te hian an hoi ta si lova heti an mani thua keini minram nor tawak mai hi kan unaw lal te hian poi ti hle ma se theng phele pakhuwa kan tlai ta ani ber hi a enga po chuni se hei nangni zara nun kan la chel chu ani tabera kan heti ta ka hi zong khuwa hi min ven pui sam ri turin kan ngen cheu ni te se ti in ral thong ale kho khara tela tol hla lo chuan an ron nor le nge yang ti ringin an bulala om turin an tra o top to maya chal chhuna chuan an ni hian a khong aina an dil tak meu ti hi a hre chianga an hun hmalama la an pasal tha te an tha sak to wangin tuna zong an pui nge an ngai ti hi an hmu dan ani chi renga heti ni lo sila zong an ni hian an lalte omna lama an pan to nga indona point re lam apan don to nen lal zatona unaw lal pathum te pasal tha te che dan hi a huat em wangin chal chhuna po hian sai hnu khuwa hi chamchil a thlangta ani ni a han tlang sanga ma se hetian ni lu point van leizol a ko zon rui to lai po hian sai hnu khonu naw te tarle mai chia te hian kho saklak an tim tlat to heti an kim kitlat lai hi chal chhuna chuan tuala a ko khom thuaya heta hian an tan hlo tur a om lo thu te an khuwa hi an chamchil tlat don thu le anin kar boine hi chinfel ani don thu te a soita a hemi hnu hi chuan an vai chuan tuk thuan te an han rel klai kho hnuwa heti mani in lama an hore la hian chal chhuna le lal fapa upa ber sang thanga te chuan chal chhuna te thian thum le mol kil te chu ro an rel puita a heta hian chal chhuna ral rel bo zuin an kho te chu lal mola da khoma tlangwal rual le an ni thian li in ral ho te tlak chin hi hriat tuma wa chu an rotta a khopa ho te le rol thar te roin an hnangai zom se khuwa hi lo veng se ti te chu an han rot le a ma se sai hnu khatlangwa te hi an vaya chhir poin mi somthum bor vel bak an ni lo baka ral thonga le kho khara koi te hi an ni ain an khau me kang ti hi chal chhuna hmu dan ania ma se hunin anang to lakloa hei wang hian an ni ho tan hian tol a thian to lo awangin an kho tan hian anin pek ral lo angai to ti te po a sei ngal veka heti rol hian lal fapa sang thanga ero in lama apa ai o tu tur ani wangin lo om se ti hi chal chhuna du dan ania heti lova ani hi ral beina atel ve zongin a thi mai hi thil hlo om tak ani to renga he arut na hi mol kil te point an pom thlapa sang thanga hi tlangwal ru changlam to le rilru nei tak ani wangin atul thut om theya po akhomi te hi shuwa chuak tura ruat ani ber mai chhun wang lai tak ani towa hetira tideu taka khomi pui te po lalmola an tom khom thiap lai hian chal chhuna point a farnu te pahni chu zoi sapa biin mun hi ma zel lo om tur tein a han cha ve mola ani achuak le don ti an hriat hian a farnu te pahni hi an lung nur ve hlea an ni unaw hian an tana hmun him lama kal an du to em awangin an trap ve treuh to maya ma se an nu tra hian a ti tur hi hlen atum zia an hre ve nge ni dam takin lo let le nge yang che itel lo chuan kan tan dam kho chu theina kong a om ho lawang ka u ti in trap travin an cha ve boka heti lai hian ai manate ruma le lenga te point sai hnu khotlangwal rual mi somthum vel te chu an ron koi khom ve towa hemi hnu hian kho chu lam ep dai chu an panta ani chal chhuna le akoi mi somthum pathum ten sai hnu khodai an thleng chu anin ring hnal hlea hetira hnaina lama an pan ngat lai hian chal chhuna hian an ti tur engkim a hril mol renga ma se dai hmun an pel hlot tia chuan an rin aya hnaya
ral thawng le khokhar te chuan an lo chang alo nia an ni ho hian dai hnai taka thang le perbuk kar atangin ron zuan chu sup sup pain an ron bo ta hup maya chuta meu zong chal chuna chuan kha keima lungmual mi sang wal tluang tunge dal ngam ngai ni ka ton ton ka be mi I hanin nor ral rai tiang u ti le chak taka tlan phut pain a fei chu a han kho ngal puat maya chuti lai chuan ru mate aimona te ho point na tak takin an ron nor zui thuaya an ni ho hian mi som zelin koi an hruai hran sa veka wangin sai hnu khatlang wal te point a ko to pa tang an ni ti in hriain an lo huai sen phian maya ma seral ho te hi rammu thang to an ni awangin atam jok sai hnu lam te hian an nor ne lo ma zoka chal chuna hi omlo ngat sela jong an ni ho hi an khodaya hian an tluhlum phir mai ome chal chuna chuan a fei chuan pakhat chu a kho fu ngei ti hriain marlama a han tol theta heti ain sa seng zau lai hian a milulak chempo rang taka phoin a bula ron tan lut le chi pakhat chu a han vai thlunga noka he mi hnu hian sai hnu khatlang wa te le a thrin pathum te norna laya chimlam theta chak takin a han plan chho le a heti lai hian khokhar le ral thawng ate in sho sa thom po an a hle a an ni pahnih hian an in sho sakna hla ang takin chet po an la thei hle a ma se chal chuna thleng chho ta chuan tu ema zok chu da bo an ngai ti hrin kha nangkha ka be mi ini e ti le ral thawng a chi pa thoi fu khopa vai chu an ruala heti la hian ral thawng a hian chal chuna ron thleng ha thuak hi alo mit sir man tlat maya heta chi hian rang taka kun zo pain atol nung man tlat maya heti atol vele hian a kai zaveng tu pakhat la chuan rang takin ral thawng atol chu aron thlop ve thuaya ma se he pa hian a mi hring ron chau chal chuna hi a chau sual deuh nge ni voi khat a milulak chem a vai ve thuak rual chuan chal chuna milulak chem ron vai zui ve zoka chuan alu chu atlangal nol maya he mi hnu hian ral thawng atol zelin kor a bo thla hi chal chuna hian a zuk zuan chil lea heta kor chhung birlaya an hanin nuai thawm hi zong a pui rep kher mai chal chuna chuan a be sei aya che thei ral thawng a chu korte banga chuan a han nok beta heti anor bela hian ral thawng ala hian amilulak chem chu ama ron zaitum chuan aron nor nok renga ma se chal chuna chuan nuailama amilulak chem kenna ban re chu a mer be sak klata heta meu hi zong andar ve chuan anin nor sai tangar maya ma se rei anin nor main a palien jok tanana na chal chuna chuan hnuailama kun thut pain a bopa chuan a han so sak toka heti a so sak rul hian a dar chuan tho khat chu a han bin vor ta thoa heti a pi hlam thum tur laia hla a ral thawng a tlak thum dup rual hian le po ti main leisula a vai phei le thuaka ma se ral thawng a hi dinglama aloin le ve man wangin chal chuna chem hi a thlon ve tatlat maya heti a vai leo zuai lai hian ral thawng a lain alu thoi thuakin aron vai zui ve lea ma se chal chuna hian amit men awan nei pui ve ta ti hria takin ral thawng a chem hi a kun san man hlo maya he mi hnuwa a han tho phei le lai hian ral thawng a hian zuan kan nal pain aron vai ve lea ma se heta aron vai na lama chal chuna bob ding lam aron hloi thoi thot lai hian ral thawng a tale chi hi chal chuna hian alo vai tre ta thot maya heta meu hi zong ral thawng hi khabe uai nuangin korchua ta chuan atlutal ta churu chura chal chuna milulak chem hian a beka avai fu awangin a khabe zong hi atliak oi thla nuang maya heti anatua rak chuai roi lai hi chal chuna chuan a han chip thlak zui le ngeka he mi hnu hian ado kil a phoi sak nuwa korchu azuan chu san le ta a ma se heti a han chu lai hian a koi te le ru mate ai mana le lenga te kha an lo bo duak maya khodaya hian ruang let rem rum kara sai hnu khotlang wal te po an lo thinual maya heta meu hi zong ngai thalo zetin kholama chun atlan lu thuaya heta zol buk tlang a han chu hlata hian lalmol sir maya chuan khokhara le akoi mi som poruk vel te chuan a thian te ho chu an lo nor tol to ti hi azuk mutamaya chuta meu zong in se ru rum u chungin a han phun le supa chumi hnuwa khothum pasal tha te jinga khau ber mai khokhara ma chon tur chuan aduk thlata pura
chal chunan sai nu lalmual a thleng thla hlot tia chuan khomi pui nu nau te tap thon chuan a beng a vir ngal hlea an ni nu nau te hi khotlak lama an thei ang angin an tlan thla ve trawka heti lai hian rumala a hliam nei sa nen che thei to lovin mola alo let lom reng to maya heti ral ho hriam a to nun le awang hian ani hi che thei lovin alo tal ve mai to ani bera ai manala lalmual sir mar lama ti sen nena in bol sen zu chungin alo tol son trawka lenga ero in sai nu khatlang wal mi somni borvel alo la hawa khokhara le anaw te ho mi som paruk vel te chuan lenga te ho chu an lo nor tol dor maya chu vele keima chal chun mi sang wal kalo thoke konge mi pa le mi pa chu i hanin nokral rai te ang u ti le an hnunglam atanga zuknor chu arwal ta thiak maya chu ta meu zong khokhara naw te ho mi pathum lai chu thisen per chu chungin an thal ngal top maya heti ami hriat to chal chhuna ron lang le tatlat mai hi khokhara la in alo ngai mo hle nge ni kha ro ka be mi kha mi hring kha alo la dam mo nawa iluru ro hi kasum huna taratana ka zonna arei to ni konge ipian ni hra chuak ram khopanain ka han ngai sateang che ti le ron tlan phei chu arwal ve ta a mase khokhara ron dok pheila hi chal chhuna lo nga hlel ber hun ani mio maya heti anin malbe don ta ka hi chuan chal chhuna thaza chu alo zuang zek to maya heti lai hian leng a point an naw te ho chu fui zel chungin khokhara naw te ho chu an nor le theita a heta meu hi zong anin nor na kara in ve mek an ho tu te hian anon ngai sak thei to lo awangin lenga le anaw te ho hi an che fu tanta a reilewa chal chhuna le khokhara te po an milulak chem trek chuai khopin anin nor tangeya hetia fui tuam lo ve a khokhara te ho an tlan dar deuh ta ka hi chuan ne nani chu aron hnai ti chu sai nu khomi pui te po chuan an thre thiam ve tanta ani khokhara naw te ho zinga mi panga vel chi in mol chaklama tan an la kho lai chuan chal chhuna le khokhara te po mol chim lama an lai nor ri thuai renga chal chhuna hi an khokhara chem hi akong bora aton pal hlo to wangin khokhara phur pheng in so sa thom po ana hlea heti lai hian khokhara naw te ho la lenga le sai nu khatlang wal te hian an lo nor hne zui ve towa heta meu hi chuan mi pui tlan che hul te point an hne na ti chin na tura chal chhuna le khokhara te in mal be lai chu an ron thlir ve thiap to a heti lai hian an ni pani la hian khodang hoi hlek lovin anin sual hlir chu an ngai tu ani bera tun truma hian chal chhuna point amal be to azonga khau ber mai khokhara hi angai samai theibi tlat lo chal chhuna chuan khokharan akut athlak ma sakna lai akonga tanga thi sen dir le tlak thin chu a han tuai zowa chuta khokhara then thu chu vazuan thuak pa chuan tumhni lai chu achem chu a han vai ton ta zoka mase khokhara hi patlinga po thapui nga wang lai tak ani mio maya hemi pialama paril rufim le kolsen ani na wang hian ache dan lak ati sul du lo hlea hetia chal chunan a han zuan lai po hian hnunglama tol dor pain alo protection zo maya heti azuan son pa hian tum khat chu niam zeta achem chu aron vai man le ta tho maya mase chal chuna hian acheji a mai bik lo awangin achem ron vai hi alo dang leu zela hemi nu hian mol simlama chal chuna hian anor tol zui le ta a heti lai hian lenga te ruma te ho chuan khomi pui te nen au tur chungin an ron en thupa hei hian akoto pa ran akho to ti po khokhara hi a hrin chiang hleya heti chung hian khokhara hian chal chuna hi tha reng atum lui tlata atha ma saklo point thi chil reng tum hian che dan athlak zui le ta a heti aron pong bo le ta buan lai hian chal chuna la innal fein amilulak chem chu alo dang per le lopa mase aron nor tum thumna hian chal chuna chuan khokhara milulak chem ron vai nun le chu adan lew na lama akut bor chu athler le ta hok maya chuta meu zong chal chuna chuan khokhara chu leilama nor thiam chi ani ti aman thiam thuaya heta chi hian virzok pa in sang taka azuan chu anuwa na takmain a han chuksa ta thuai maya chu vele khokhara chuan tolsum thuai tumin a han kun niam zuka mase heta akun niam pa atol zau la hian chal chuna hian abul hnai tak leya ron tum chat pa in a tho ni nan
a om zona aron vaile man tlat maya heta meu hi zong khokara om atang chuan thisen aron perngal chuaya hemi nu hian a om ru zong zong chu a ham lang hung chunga awang tan zonga in hong huo chung chuan a khup nemin a kun khu tabor bora heti a kun la hian a thisen chu a pikin aron pik chuak puat maya akale anar tangte chuan thisen phuan aron han chuak bor maya mase heti a khup nema adin kun ranglai hian muang changin mengda waruai to chungin aron dak chuak lea heti la hian chal chuna la in kun da chunga lo ngakin abul maya chuan alo ma chon le run to a mase kho khara mit meng hi abuai tlat to a hei hian ni khuala ashamang to lo ti hi atilang hlea chuti la chuan khomi pui te le lenga te ruma te le ai mana te hola chu rol top topin an lo aw ruya heti an ron nor tan le tak so la hian chal chuna chuan na tak main kho khara kun lai ngong hnung lam zona chuan amilu lak chem chu a chhip thlak zui ta ani kho khara tak salang lum top chuan amalu vek leya in songvu chu adel thum dopa heti ne na a chian rol hian sai nu khomi pui te le tlangwal ladam te lenga te le ruma te ai mana te ho chu an ron aw le tarui ruya heti la hian kho khara naw te zinga hliam tur chunga an man tak mi pathum te la hlawin an khur lok loma mase pasal tha chal chuna hi misual ani lo awangin chal chuna hian anni pathum hi tha kher atum om ang point alang lo hlea heti in be na chu ne na mang nge ya mor an bok to lai hian sang thanga point lom takin chal chuna chu aron pan vuta heta zoi supa aron biak lai hian apa chu an pasal tha pani te khan an fui kholo awanga in do na te kha chuak ani thu te keino kaleral zakhai te khazong pasal tha mani se annun dan atla khol riau thu te chu aron soi ta sapa chal chuna chuan sang thanga thu soi chu aring hlel lo hlea hei hi achan takla ashia keino kaleral zakhai te khan khothum pasal tha te nena an ro lak te kha lal kuta hian an hlan lo ti kha asherutlat maya hei hi lal fapa sang thang hne na po hian asoi zui ngeya an khu an ron run tuma an ran kai ho te la kha lal zatona te pa fa hian an muzui ho lova engte hi sang thang hi ashil riat nuwa sang thang thin rim lutuk chu apuak ke lo chau tamaya ma se anin kom thui ma chuan mi pui ron tlan khom rui te chuan an ron chim buai thuaya hemi nu hian sang thang chuan zoi sapa ron bele in lungzur su khai kanaw heng an ra lak sum te hi kan chu vek anga in ran te po khoilama nge an thu rup ti hi kan chian thuai donia in sum le ran te in ro tha te hi in hon let vek anga tuna china lungmo le sai nu kho te hi thukhat von khon hi kan ni kum khuwa to ang tin chal chuna chu zoi sapin aron hril le ta a hemi nu hian chal chuna hi sai nu kho te hian zonin an sep kang ta vuwa heti an hlim tak le hi chuan in do na chuan ra tha aron chu ta ti hi tu tan po hai chi ani talo ani chal chuna chuan mol la ya mitui nam triama lo ngak tu anaw te pani chu a han pan vuta anni u naw la chuan a hliam lai te chu an lo enin an ril ru anat mel hlea ma se chal chuna chuan nui sup pain a farnu te pani chu a han ko thuka heta a han hoi chuak le chi tia hian lallu kapuya chuan tu emo han en mai point siam tu hian adu sakbikin adu to kanal le mel thain aduang lui tamayem mamdon chu ti tura mel tha a leitin na pia among bor vong bil tai maite anaw translay ko pirla maite le akong fek zet vona pa asam sei ko chiat maite chu le hoile vong na tham khopanal ani tatlat mai chutlei ron mel tha fashan mai chuan chal chuna chu alo en kalmaya ma se hetlei rol chal chunan han en let sak lai hian hetlei rol zak talu tukhi abiang a sentran trana rang takin lalmol kil ho te hnung lama chuan alu tadai maya heti lai hian lalmol kil te la chuan lalu kapuya la ding hiang chung chuan chal chuna chu an ron thlek ki kwan hloma chal chuna mit latu khatlei rol laka chal chuna mit ngorang phezeu hi an lo mu ve nge ni anjinga pakhat molkil ponga pa phechu van karak zong me wadak chovin a then thu maya mase an boruak hlimna vor top tak me hi zong chimbuai tu an lo tam deuh nge ni
hei wang hian chal chuna chuan a chuan ki te soi min hual tu te emaw kha sai hnu kha mipui te sa hawk sudul dul awang chuan a muzui ta hlek lo mai a reilawa lal ina chuan an lut diaka hetia mi poimawh zual mual ki le chal chuna te hovin ro an rel zui lai hian sai hnu khawtlang au pa pawh hman hmo zetin lal ina chuan a rawn tlan lut ta roka ani tlang au pa rawn in thing har le hlol chuan an lalpa zato na chu an be sei lo lama a rawn har chu le thu te a rawn sei ta tlat mai a heta me hi zong lal fapa sang thang a lom lutuk chuan chal chuna chu ngai dam te adilin a lom na mit tui hnam hi chuan an zawaya an thinlung chu a hne ta hle a ma se heti an lom akim hle vek to lai hian pasal tharo rum pui mai chal chuna thinlung hi ka vani an par tir khan alo hliam man nge ni a thinlung chung ril hliam dam na tur chu khatlei rol du om zet mai komkar a sete dan chep ang he maya keu pophek mai mi patil re lo tan zong chi han thlo keu nana du om top khok chau kha ani ti hi ain hret atlat peka ma se anin do na hne na mi a hian mangai na sual suya in hlin kual vel na tur hun ala om tari lo ani bera bia thu suaya duang taka hanin ling ton vel tur zongin an hne na mi a lom na so sang zet bo ruak hi ngai chan masak pot zong angai don riavin alangri chal chuna le a thian te chuan sai hnu khu te chu an thlamon ta hlea hetianga ama dai atanga boina neya leido an lo ni tona hian hetianga an che tho le theita ka wang hian an lom ve hlea sai hnu khu te la an lom hlea an ni tan phei chuan a khopuma noram vek theina an ni na an pumpel awang hian an lom azwal lo theilo hei hian heti taka in mel ma to na kar apo thu tha a thlen thei ziate in mel mak na kar a hian thu thala kho le hi tu te tan po a hlim om ziate a hril chiang hlea hetianga nam chi khat na na in ngi zonga chet an la zui mai te hian unaw an ni na la a hril tila alang reng maya heti chung hian lal zato na te pa fa hian chal chuna te thian ho hne na hian ngai dam po an dil na sa hlea heti rol hian an pasal tha ra zakai le khothum pasal tha te khan bum na ten om tak an rol na sat ziate an ral lak sum te po an ni pali khan an seprel vekani ti te chu an soi mol boka heta an hanin kom chian hnu hian lal fapa sang thangan a soi to ang khan an laka an ral lak sum te chu pek an tiam le a nunna anin lak sak ton na tam taka te khan ngai dam anin dil ton mol boka heti la hian chal chuna hian anu le pa te nunna khazong engmain a thleng zo lo zia angai to ro renga ma se anu le pa te thattu te hi khothum pasal tha te kha an ni miu awangin chal chuna hian phuba zong a hlen chiang hlea hei hi lungmual an run laia telve tlangwal te chuan an soi hloma nuna wa po tarlam te meichhia te kha chu tha an du lo thu an ho tu te hne na hian an soi ve thu te po an soi hloma heng awang te hian lal zato na te pa fa chuan ral zakhai chung te hial chu khu ata hno chu an du hiala chu mai ba ka ama unaw khuwa pasal tha pathum te chung te po shem adu thu a soi chuak ta hiala ma se chal chuna chuan an ni pa fa chu a han be thuaya nun na zong ko le thei chi zia zang ani lo ve kanin ngai dam ton na hian ra tha chu azok ro se tin angai dan aron soi ve ta ani hun nga rei ma in tin lal zato na te pa fa chuan ral zakai te in le atlat tam na ngo pui te chu an han dapa he mini hian tlangwal rual te mai ba ka pa ho te point an khoram khoilai po hi an dap na sa hlea khothim don ruaya an pasal tha ra zakhai le khothum pasal tha ten lungmual khomi teran an kai ho te an da khom na kham hnuai chu an po ta hlola heta hian sial ngot po somhni lai alo oma an ni pali khan an lal te hne na po ran te hi pedu lovin ran an da khom na bul mai pu ka te hian thi le dar an lak te po an lo thukur kim bia ya heta me hi zong chal chuna le ai manate ruma le lenga te ho chu an lom em maya tuna me zong an khomi tamjok te po an sum le pai hlo lovin an om le theidon ta ti an shakhi awa reilawa ran te chu kholama an kai ho thuai thuaya heti an thi le ro tha te an ru fai le vekta ka hi chuan atu te lam ve po hian in rem na tlon tling tak hi an ngai hlu zual le ani zanlai akai lek to tia chuan sai hnu khu an han lu ta hetia khu an han tlen lai hian mipui te po in lom takin an lo hmuak loma
chal chuna phei chu sai hnu khomi te hian an ngai sang hlea tu te pawh hian a pasal thatna kha an hmuh vek awangin chal chuna hi an lal meuh pawhin nopui hlan a duh thu a sawi hi al renga heti an pasal tha ral zakhai le a thu re pui pasal tha pathum ten ralak an chu sak an ron bukin vekla hi an lo lawm hlea hemi zana meuh hi zong indoni kho a ne na lawm na na ralu lam na hun ai point nuam an titlang ani bera an heti ta ka hi chuan mi pui te chuan hemi zan hi lawm na huna an mang ani hot towa heti lalmola mei chernen an la ji khut lai hian chal chuna point a hmu chak ru kzet adar chuan kite hual chu a hmule ta zo zova he tlei rol te hian mi pui te phena chuan aron mel tal le ral thina ma se anin a han mel let ve zowa piang hian mi pui te zinga he tlei rol hi apil le dai zela wangin chal chuna chuan amit chu la som hlek lovin a en ve thuai zela heti lai hin lalmual ki le la zatona te pa fa la chuan zu pui bel nen du sak takin an lo kom le bor towa heti ang khopa anin du sakna zu pui thlum tha nen an lo hlui awang hian chal chuna po a phur tokin akai ve chak towa ai manate ruma le lenga te hola tual wal te nen zain an lam dap renga heti lai hian chal chuna lain adar chuan ki te mo chu azong ngor ve deuh towa ma se he tlei rol mel tha em mai an lalmual kil putona fanu duat hian zak takin a biruk san zela ma se khomi puite an ji khut lai chuan chal chuna lam ve le dur thin chuan chu tlei rol te chu a chang fu le tange nge a heti lai hian tron pari hian zak deuh chai chungin a thian nu nen an sum hun bang pon lam ngengin lalmola an lam su dup lai chu an ron thlir ve khiawa heti an ron thlir lai hi chal chuna chuan kom kara lam ve hut midang te chu lu san zau pain an ni pani chu awafin ta ani chal chunan sai nu khotlang wal te emo khol khotlang wal tan pena chin keikani ti thei chinin emo an la soi min lo tron pari a han mai bi meu zong a boruak suaya azal ti dermaya sapui le ral ma azam ngai lo te ma se chal chuna hian azu pui rui po hi are duakin a hreto maya chuti lai chuan tron pari lain pasal tharum ul mai abo pui ringot po ui pum tiat lai tura khal sek tum mai chal chuna chu a en rule zo thina ma se heti a han en laia chal chunan ngam lova aron thlek ve le vuta piang hian rang zet main a hoilet le vat thina lalmola meicher in so enga chai lui tala chu thir tui deuh angin a han thlir le wang thina reivak lova chal chuna chuan tron pari thian nu tua zoni chu a han thlek vuta chuta kun deuh ngul la a thlek run nuwa i thiani chu tu chu a hming nemo tu faduat nge ania tu di rup nge ani hriat a chak ome a han ti zoi supa chu vele zoni chuan nui sak pain aron thlek zowa kan mual kil putona duat choi lai ani e a khola tual walin bi a thuthlun puya tun vala hling su e a han ti zoi ve sapa chu ta meu zong chal chuna lom lu tuk chu alu a hai tamuk mup thei hial maya heti a huai sin na zong som khoma azu pui rui den chena awafin ve hi tifu ain ti ta hlea e a chan chin hriat atang hian pari chu komfal po achak na hlea ei takhi zoni chuan aman nga chak nge ni thiani tiru kan in lama i chol ve lokangu kawok chawil lai la a ur ta hial ange ti le tho pa tron pari kai chu a rol ta a chuti an pania komkar thimlam zel pana an tlan nui er lai chu chal chuna chuan azui ve vuta ma se chal chuna hi mi a ani bik lo awangin lalmola mi dang la lam sumuk muk te mu tamna lai tura chuan an ni pani zui lo ang chia chuan akal muang ve thin le a reilewa zoni te in chu an vathenga an ni zoni te in la tlak venga bungzar duai mai na zar hlim dup na mun rem taka alo am nge a chuti an thlen ve le chuan an ni pani chu in chunga an lut nga thuaya an hnung loka chal chuna po alut ve ta ani akhono ta anin rem na loma lalmola la suta dul ta zong veng tin mai chu are in are thuapa tuna hian zen rei po soilovin nu naw atare zurin an lalmola an la loi vek ani bera heti khopa an hnim lom an sa hok lui ta ka hi chuan zoni te veng lampo are hlea heti lai hian an lalmual thom po a hriat hlea chutia loi khom tanana na zong tak nei chu an han vil tangeya
heta mei enga chal chunan chuan pari a han en le meu hi zong atukhum te chu a hik le tamoi moi maya mei eng sen sat mai thlara phe chuan pari la alo mel thain alo dom zual hle la taka hersopa han thu reng te chu adik thlap ba ka among bil vong zet te chu hersop thut pha hlai hlep hlop po chuan ado kim phangam lo atual ta kor chana akong fek em mai te ahanin siam that pa anaw tram klei ko la mai in soi chenar thin te chu chal chuna tan chuan tor hi a har em maya ka chen ami patna alo updai to la chu a hoi har ta hle mai le ngala ma se mi ani tabik lo chuan akhai in ui pui hli chu ka kai tak fo chu ti le a hol puam ram tho chuak le phutrin thupna na apun ven soi rem te chu arwal ta vei zuk thina eti la hian zoni la anni pani aya kumbi thui to ti taka mi pa te ta na a fel mange ti lo thailo turin ana chang hria alo ni le ta zela ani hian oi thiani zan in meu zong ka kolamin ka talim ei apai nom lu riau ti le kodom mewa daikal tur om ang takatlan chu arol zui ta boka chuta meu zong chal chuna le tuan pari te chau chuan vok chomei chu an vil zui taran maya ma se ama atang dai to lowin khalbing rungat ngat tanana na zong tuibur muam da chung vel an han thudun ta ka meu zong pasal tha chal chuna chuan ama lai chu anor ko tange nge ani ome ti turin pari chu ako ve hlu to a heti anina ko la hian tuan pari la in a om lai pui mai chu along heng le ar thina hetia in ngeng de urana an thutta ka hi chuan an tong vel point se thu di nge chu a hlen tange nge a hetia anin chu kha fel tak nu rei lawa hian zoni po ar lut velea hetia an hanin kom ho le nu hian ama an dan ai khan an lai thar le ta hlea chu mi zan an han mang liam le meu zong akho la tolin an limin hai him atiat ani tabera in mel mak na kara remna ni eng lo chuak moi zet chuan kon hi te in kar hi asim remin una wa achu ani ta dera emini chhun lai vela po hian lal pathum zol mun lal le pang pui le far tlang lal te lain lamkal an ron tir alo nia an ni tlangwal panga le walu pa pathum te hian lumwal pasal tha te ma chuan an lal te ai oin ngai dam dilin rem thu an soi veka anin do na kara nun na chan ta te thla po muang takin chol se an du thu te an soi hloma an ni ho hi thlok dam dap khopa kumbi chin tam an ni to bok nen heti tlangwal pui tling chin an ron lan ta ka hi chuan chal chuna te thian thum point an mi du takte an that ta tho bok nen rem thu chu an zui ve thu te an hun lo kal le zel tura po mi hring ver vek heng mi pathum pasal tha te ang mi hring hi chu hремlwa chu lo a that thu te an lo soi ve boka he mi nu hian zu pui te inin lim takin an han ti ho le a lal zato na te pa fa po chuan sial le ran lukimin anin remna chu an nem nget zui ta a heti anin sui zom nge tak le a hi chuan he mit lai lama hian remna roi pui an the thu mam maya heti an him lom na kara hian pasal tha chal chuna le pari te po tu hai rual lovin anin du na chuan par a chuang chuak tange nge a heti anin di fu ta hle ti an han hriat hian tu te po hian in me hi an ti em mai renga heti anin remna pi lama nula le tlangwal dum ber mai te in kop zui ta le zel hian anin karim thlap to chu aron sui ngel zual sau boka heta me ri zong chal chuna le a thian te mai ba ka salata chuak ta te chuan chamlen tak an nap ve hiala ma selal nei an nia henga wang te hen an tan tlang khata loi rem ta si lo chuan lo theilowa in thenna hun aron chu pui ve ta tho thowa an heti ta ka chuan he mi tu khian in rem na thu kenge hian pasal tha chal chuna le akoi te hi an chuaka heti an chu la hian mi pa tlangwal the tho arwala kal ani bok nen an jinga sai nu walu pa le tlangwal pali lai an kal tel ve boka nula le nutling sala tang te an jinga patling salata chuak ta te la an jang khai wa veka an kal konga la an tluang bok nen he mi ni zan tir lam leng len hun vela hian ral thuama khuwa tru pui chu an kai ta a heti khu an han kai lai hian an ni lam la an lo in ral ring em maya ma se an boruak azang khai zui ta zet chuan an ni lampo thoven hok na hun a thlen sakta a an ran le an thi le ro an ron ho pui vekti an han hria ta ka phei hi chuan an lom em maya hetiang renga leido nia anin kar achia to laya in rem na lo thleng le hian lal pahni
lal thua male sai vunga te unau po atilom em maya ma se sai nu ko walu pa le akoi te hian an kholama tlangwal pa ngai an tam to lo ti te chu an soi veya anin ral norna khan thi an tam ve em awangin an ni ho hian an khuwa po an ngai tu lo thei to lova henga wang te hian an ni lam po atuk lama an let ve le a an ni ho let le hian chal chuna chuan ki te soi min sa paritan po engemote te chu an hon sak ni om takani an hanin thla lai te chuan chal chuna le sai nu walupa zadola te chu anin beruna samaya heti an ni ho an liam hlota tang hian la sai vunga khobil mi te chu no pangte nen an vain mi zabor ve lai an ni ve le a an mual kil te la an lakim thap bok nen lal thuama khopera hian lal sai vunga le akhu te hian khu an sa zui ve ta a he an khu hi an kholui ming an choi tira chu mai ba ka anin bok ran nu lok hian an kholui lama an ram then khat an kalsan tak te po an valam le ta a hetia chal chuna le akoi ten an kholui an vatlen lai hian an be sei lo lama an ran te hi an lo thi vek an rin to nen sial te chu an lo lapung hiala vok le ar te la in an bu bal kalsan te chu an lo tlan thau mang vek maya heta me hu chuan lom takin an ran te po an rut veka hetia chhiatna kara an hlim lom na alo par chu ta ka hi chuan mal som na lo lang hian limna aron thlen ta ani tuna zonglal sai bunga le khu te point ko pa ngai tak an din ve le to a he an khothar hi amun arem bok nen tlang chung zola apang thla zong la oi num tok vel ania lalmola han hoi wang hian ko sang alang ir loma koram wal chin la ram ngo athalea ma se an kumbo alak lo to wangin he mi kum hian lo po an nei ve man lova e wang hian an khobul maya an lalpa sai bunga u naw lal thuma khuwa te hian an thei angin an chom dol tel hloma heti anin loi po renga wang hian namchi khat in jong hula an nuala hengti awang hian lal sai bunga khomi hi pun po an pung chak ve le hlea tuna la leido nei talo chu pasal tha chal chuna me point koi nein ramlama salian lian lak tumin an wak ngor thin hlea heti an wa na lama hian sai nu khuwa te po an zuk thleng zak thina heti sai nu thlenga an wa apiang hian chal chuna hian achuan ki te soi min sa pari chu arim ngor thin hlea ma se heti an thlen thlak hian zan an riak ngai lem lova chal chuna hian an khole an farnu te hi angai tu le awangin rei tak thangsan hi adu ngai ho lo ani reilawa fawang an kaya heta me phe hi chuan chal chuna le akoi mi somni te chuan an khotlak lam sai nu khonaya zuk chal loi chu an zuk bei le ta a hemi tum hian an ngopuya hian zuk chal hi an zuk nang hnala ma se he zuk chal hian sar akal pui nge ni chal chuna nge in chiang zeta a sheiba ta aka nu atlan le tlat maya heti hliam pui ator nu hian an jinga pakhat lai toi chu lungpui kara apir ruwak mai boka lai toi hian heti apir lai hian zuk chal mit tak hi alo en nge ni heti anak ru tliak rop khopa anor nuwa an buka an hanzon lu nu zan khat an riale nu hian kha zuk chal mit meng sen rum mai khan kamang lama min lamel ani tin amu hil hlei thei reng lo maya heti angai thathlak lo zeta lai toyan amang lam a soi fo la hian chal chuna po angai a thalo ve riau to maya ma se mun kata changin kaldar lovin beile tareng tiangu tia arot le na chu an vai chuan an rem ti le ta a heti an rel khom nu hian ruam thim zat noya thinglian tak ding thel seng sung le lungmun in polkara an zuk phale ta a chu vele chal chuna chuan khalama nang ni kenin ai man nen helama kanron hol ange tin an chan khan an son zui thuaya hemi nu hian lungpui pakhat den chenin chal chuna chuan zol mun kho pasal tha troklinga silai aman sak nge chuan atin le ta zai maya heti lai hian midang tela chuan an ron hual chuaka chu vele chal chuna chengrang au thon chuan ngopui ruam thim rui kar chu a khor tarum maya hetia chiang taka achal dara aka sakta ka hi chuan zuk chal hi aki hreu zar duai mai the kol thuak khopa chiangin atlu topa chuti atluk vele chun rang taka zuan chu pain chal chuna chuan akai za thapui te chu awa chat tamol mola hemi nu hian ala tal but lai chu atukhuma amilulak chem chuan han si thlak lea heta me hi zong sarin azui ani ome ti khopa lai toyan achi ruk tlat he zuk chal hi chal chuna laka hian atlu tange nge a
hetia chal chunan aka ta ka hi chuan an thlang mai a sai hnu khaw a awm tawh bawk nen chal chhuna chuan sai hnu lamah chuan asaka chan tur atana adu te chu azuk kauh tir ta thuaya heta a kauh te zingah hian lal fapa hrang thanga pawh a lam tela ani hrang thanga pawh hian ama ngei ron kalin a ron chan nghe nghe a zuk chalsa an chan zawh hian an kholama an let le wangwanga he mi hnu lokah hian sai hnu lama tangin chal chhuna chuan lamkal hmel a hmuta nge nge a mase heng lamkal te hian eng thu dang ron keng lovin an mual kil fanu tuan pari chuan naw a pai thu te an hnam lu sei danin son man kal tur lam tura ron kal an ni thu te an ron sei ta a heta meu hi zong chal chhuna te u naw thum hi an lom hle a chal chhuna hian eng kima a ron ber thin an lalpa sai vunga po a ko ngal thu ei renga ani lalpa sai vunga le amol kil te ron tlan thleng hlot chuan chal chhuna ai an ron o zo ngal hle a heta hian lalpa sai vunga hian thu top soin ole hei kan fapa chuan chi alo chu ke ve ta khiala zara tumong ka beng ve le don ta hial ani ti hi ka chiang tok ta e ani pari hi fanu atan ka duwa kan chi keu chu po chu son fa atana da kan phallul love rang takin palai kan ron kal anga man le mual po sei fel thu ai ni se a tha ange tin lamkal te chu hlim takin atir hota a heti anni an let le hnu hian palai tirin molkil pathum lai an han thok thlarupa anni hian chal chuna thian te ho an roi bok nen hemi tum hian man le mual po an sei fel vek ani lungmual kho pasal tharo pui chal chunan chung puinu a han nei ni zet zong a khola tualin lalmola an sudul dul maya hetiang renga in nei na ro pui le khol khomi te hip khom tam tu hi alom love ti khoparo pui ani hiala ko sang sang atangin lal te hial an ron kala an mol kil te la an tam bial ni bial thuma in bok sangin lam an thai hut maya chun lai kai ma chun lalpa sai vunga chuan anei tu chan chang takin sial le vok te nen ran lukim a khon thluk tira hetia sa an han pu ta ka me hi zong lal sai vunga lu ka puya dar in siputin sa chu an sat phe su maya reilawa sadot ral hutapo muang changin lal in lama aron loya sadot hian chal chuna le tuan pari te hi sui kai hli a sui zom dona wangin a bei ur sun hleya ani hian lal in chu ding takin aron pana heti lal ina aron loi lu la hian lal ina lo om kho sang lal panga tele lal sai vunga te chuan tongkam thatakin an lo beliam liam hloma an zinga hian lal zatona te pa fa me po an thu ki khai renga anni pa fa hian apa putona mai ba ka tuan pari hi fanu tak zuya an ron zuya wangin in nei na hi an tiro pui zol hleya reilawa lalmola mi pui ron loi khom tela in lal in lama in sui nge na tur hun mu ve nge tum chuan an ron dak lu thuang huanga heti la hian sadot point an lalpa sai vunga chuat pui hnum hluwa wa chuan zubel mui huang mai chu aron chhopta a heti in nei na kal an han kim don ta ka hi chuan mi pui te chu anin hor khom na sa zul so sowa heti an sa hok la hian pa ho tele nu ho te po lal ina chuan an ron loi khom lui to a mole mo nei tu te po lal khum pui koma an thu dun ran maya anni pani hian an hun ton hi an hlim pha hle ti an mela po alang hle ani nilu in van leizol an kaya chuta che chuan sador ral hutapo phur takin aron tho thara chuta thiam na sang chamzui bal chungin mole mo nei tu pasal tha chal chuna te chu a han hui zo zowa anni pani pomuang changin an ron thowa hetia hun ro pui ber an han pan kai ta ka hi chuan mitin te mit chu an chunga a fungal thua pa chuta chuat puya zubel an hun en pu bula chuan an ron thua heti an ron thut vele hian sadot chuan engemo soya phun bal chungin an hnung lama a han kal huala chuti an hnung lama a om hnu chuan an sam ve chu a han sui zoma heti a han sui zom hnu hian zubel chu khon thiangin a khon tir ta a hetia zu an han khon dun la hian in chung lama om han bol kil te le lal te chung ko te chu an lo nui sang hloma lal in kong ka biang khat mup khoparon da khuang an khomi pui te la han hidai duk khopin an lo then ve tha hloma hetia an hlim lom na vor top a han thlen meu hi chuan an ni chal chuna te pahnih lain tu dang an ngai lo hlea
in nei taka anin en le ngat trin lai te chuan an khomi pui ta sa hok zau thau chu an thum le huk thina tuibur hmuam da chan vevel an han khon duna heta in nei na dan an han hlen hnu hian an pahni chuan khumpui lama an lut pheile ta a pasal tha chal chuna hi la sai vunga hian a fapa en nget hle towa he wang hian in nei na po hi ama chal chuna ina po buat sei lovin tiang hian lal ina ngei a buat sei tarenga hei hian pasal tha chal chuna la atiro pui zual hlea hemi pi lama lal in nga ta loi thei tron pari tan po hi a hlu hle ani tlai lama roi pui thein a khonotin an han zum lea heta me hi chuan pa ho tele mol kil ta chuan zu pui an lo nam to bok nen an kara fotu ho in lem kai phur phengla dar insan le na pa kai to chungin an aw lo hloma hetia roi pui kai the anita e tia an aw lai hian tlang aw pa kap zu pola meula nampha to chungin veng tina pum tralin a aw kol ve meka ani an tlang aw pa kap zu pola hian nu naw lal mola la loi ve thei ri lo te chu roi pui the turin a kau khom ani bera heti ani a han aw kol ta ka hi chuan veng tina tang chuan nu naw le tarlam te chu an ronin pango zil thim mup maya heti a khol tula lal mola roi pui an han the zui tak taka me hi chuan an hlim lom na in hai hlim atiat chu ani le tamaya chuti lai chuan pasal tha chal chuna te nu pa po lalpa sai vunga le lal nu te chuan khumpui ko ma thu chungin fa te zilin an lo zil ve mela heta lalpa sai vungan azil na o ka hian chal chuna te nu pa hi atilom hle nge a lal nu lain an fanu thar ton pari chu kong engkima ama rona bema sazel turin acha mola meichhe te jong thu le hlanga an lo ni lo theilo ba ka an pasal te hriat pui lo thil a om ve fo thina wangin hei hilal nu hian a hriat sak thlap veka henga te hian in thlasung lo turin acha mol renga hemi pi lama an ni nu pa chu lal vuwa wang mai ni lo lal fa te an ni zia te kong engkima anin zom na chu chom nung reng tur te in lalpa sai vunga hian acha ngun via vani roi pui the zo lal mola lam an han thai lea lungmol khothar hi in tam tak lani lo ma se khol atangin in nei chim tu hi an tam awangin an thom hi a thahle renga soi to angin lal sai vunga vo wang kholal tela an phur em mai ani bera lal hian fapa le fanu nei nual ma se pasal tha chal chuna hi en tran a hlo lo na hian adin mun hi a choi lian ani bera chal chuna naw te pahni la lal ina hian an tap chot ani bera lal nu hian an ni pahni po lal ina engkima a kai hruaina le a zirtirna a pek du wangin englai point a ko chho hi ani bera hetiang khopa lal ril ru tha hian an ni u naw fasha to tak hi an khomi zaoma asiam ani bera an ni ba ka hian an hun malama ral kuta thita chung tela nu le panei lo te hi chu lal sai vunga te nu pa hian an ngai sak em veka lal nu la nuril ru tha le puitling takmi ania e an thatna hian reilewa kholian an din le theina tur konga po hun tha asiam sak le nge yang ti hi hriat sa ani nilenga hun an man hu chuan zanlama lal ina molom hun an han mang lea heta hian an dan pa ngai te in a khonotin lal in chu an ron bel le hup to a hemi zan hian lal pa le lal nu te hian an khomi te hi thu thatak tak mangin an fuin nangni ang kho le tui thanei thei lal hi zong kan tam lo ve lal kan ni na hian midang te chunga leng kan ni na a hril ber lova kan ni na te hi zong a hming mai ani ti hi tu te po hian hria ulaka du bere kan khopa ho te ai hian ka fing lu lova sumle paila anei berle in lapuk thei ber pa kani tun va hre sui enghuna po kan kamlak kan chezia min ven pui angaya hei ba ka kan tran rol na tha thil thasing thei eng ma a om love tin lalpa sai vunga chuan a khomi te hi tran ho na tha nei puya asom non le a heti khopa an lalpa chapo lo zia te ain ngai tlom na ngei chu ama ngei chuan ati lan zia te an han hria chuan khomi pui te chu an lom azul le hlea an lalpa sai vunga meu hi zong aril ru thatna hian a khomi pui ni na alo tinuam fo to thin renga chu a chapa amol kil tela in an lo zir hlom bok nen lal dang te angin zu le samun ngai na mi ni ve thoma se lal sai vunga hian englai ma in a kho le tui te hi a thla thlam ngai tlat lo ani leng hon ar khon liam hnu thlenga an han zai lam le hnu chuan khamlo takin an han trina
heti an khomi puite an trin nu hian la sai vunga poin lalnu hena input chu arot tatluta lalnu la lalnu zei tak engkima anachang thami alo ni le zela heti an input chu diak nu hian pasal tha chal chuna te nu pa chuan nu atopna an khar tangeya heti an han omdun ran nu hian chal chuna chuan tron pari chu a han pom nola heti a han pom nu hian khumpuya dim taka ngatin khoya po ka truan ani theye ka truan na pia nga ilo par chuak le thin ka thin lung hian izun phur le nangai alana hleya kan sing mit in tontir ata tun thleng hian kadi izun suaya sal katang ani tabere izun suai hian zaman mong ang min phuar kei ka tona parang ivulai ni ihlan tamai hi zong katan vanmal somna hian min du sakbik hial ta emni tia khuanu hnena zona siam tak hial hi kana pe kadi ka chuan kite thlir nin lote nangnen hian pil ral loi thleng rokin indi te angkhai tile dim zeta asira mut chu a han rualta a chu vele pari chuan alo ku ngal chai chaya heti akwa pa hian bang ong kara tanga thlafang wanglai eng zet ron lut sang eng thlara chuan nui sen sen chungin aron mel chho ve khiawa chuta thok hal pa chuan chal chuna chu a han en hnai lea keizong itan chowa parvul tura piang kani alom ka engkim itak sapeng inun na ringa nung iti sajom pui kania ilungain kalungai anga ilim chuan kalimang a han ti zoi ve sepa chuta tanga reilawa chal chuna chuan atual ta korfai sara chu a han hlim saka heti apum a hlim saklai hian anupui pum chunga achi thlau keu ngei ron thang ve mek chevel chu ngai thlak tumin anupui lai pong tlum ka chuan abeng chu azuk do sita a heti anupui dulmam hen maile ngo pophek maya abeng a han do lai hian chal chuna hi anui le suk thina chal chuna hian afa lo piang mai tur hian api emo apu ming emo chu chom nge se adu thu a soi zui ve supa heti an hanin pomle chial nu hian du tho takin an hanin nor ton nak naka heta china hi chuan nu panun thiang hlim berle moi zet mai kunu me point alom puile mihring tung chowa kal to zong tetana an hlim ber na hun tura tana alo ruat lok khiau chu mangai nain a chei moi tlat chungin an chen dun ta ani he thon thu ka chiar chung zonga min lo view saka min lo share sak thin tu te comment le like min pe thin tu te in chunga kalom le e he thon thu hi athui lova thon thu than khat thui tak takazi ani line tiang hian bung somna nu kan khara hei hi achan ber chu in mel mak na kara in rem na hian ra tha achu thei ji entir na atan liwa ji ani hei ange hian atop chu khar ani ta a viewer te point he thon thua thil in phum hi kan mu thiam tura ka ngai ni